Mae'r beirniad dal wrthi yma ynghylch y defaid yn trio penderfynu rhwng oen fenw yr defaid torddi Cymreig. A fi'n falch i weid bod cadeirydd y gymdeithas gyda ni fan hyn, Bethan Watkin. A wedi bod yn cadw llygad ar tynnu'r rhestr fer yma. Mae'r rhestr fer yma, mae'r beirniad i tynnu'n hirach. Mae gan i dosbarth yn y sioe yma. Mae wedi cael gwaith caled, yn dweud? Oedd agos i ddeugen yn y dosbarth. Dosbarth cryf iawn. A wedi tynnu ni lawr i 12, dwi'n meddwl sy'n yma, a fi'n credu mae'r penderfyniad wedi i'w wneud. Mae e wedi wneud y penderfyniad ar ôl hir aros a meddwl a phenderfynu rhwng y 20 yma. Mae e wedi penderfynu. Ydy, a Megan Prythero o Aberhonddu sy'n mynd ar safle cyntaf. Malcolm Evans wedyn o Gynwyl Elfed yn mynd ar ail safle. A Jenny Langford wedyn o ardal Caer yn mynd ar trydydd safle. Llongyfarchiadau mawr iddyn nhw. Ai lan i gael sgwrs yn sydyn gydag Amy Prythero fan hyn. Congratulations to you, Amy. Llongyfarchiadau mawr i ti. Very pleased, I'm sure. And how much work has gone into this, into the show today? Yeah, quite a lot. Talk us through. What goes into the preparations, the last minute preparations? To get them tidy, washing them, trimming them, and feeding them. Really. The essentials before you come to a show. Llongyfarchiadau mawr iawn i ti. Congratulations.